Bising brumno Tripura hasteni lukurok kaisa golden hai jora mano. Tangwi hinkhe tabuk road bai kharsini swkango Swarna Kamal Jewellers ni Swarna Barsha hwnwi offers rwo borok. Hinkhe o offers o tamo tamo tong chwng sai manlaina bagwi chini Khorang Tripura ni wngwi ang Suparna Jamatia, cameraman o tongo Salchang Debbarma. Chwng phaiwi sokphaikha Swarna Kamal Jewellers o. Hinkhe o jora o Swarna Barsha o tamo tamo tong borokni discount, gold tei diamond rogo bwswk discount tong, hinkhe exchange rok kwda tong, ageni je kwcham gold rokno kwtalo swlaiwi de man, wngkha khe tei borokni tamo tamo offer tong, aborokno srai srai sai manlainani bagwino chwng tabuk oro jaga o Swarna Kamal Jewellers o phaiwi sokphaimani, khe Swarna Barsha jere borok offer rwo, aro o tamo tamo tong, abono srai srai chwng sai manlainai. Hinkhe srai srai sai manlaina bagwi Swarna Kamal Jewellers ni kaisa salesman bo bai salainai kokthai srai srai khaiwi. Takhuk nini bumung sai khwna rwgradi kisa. Ani mung khai Topon Debbarma. Hinkhe oro jaga o nwng Swarna Kamal Jewellers o tamo no twiwi samung khaimani? Ang bo salesman no. Hinkhe ang oro samung khaimani 3 years ni bising wngkha. Hinkhe 3 years samung khaimani bisingtwi bomtwi experience mankha? Puila phaidoro bo to ang kunu saimaya aga baga, tabuk khai to jotono saima maikha. Hinkhe tabuk chwng tabuk offer no sanani thangkha hinkhe Swarna Barsha offer cholwi tongo. Hinkhe oro swijak tongo 1st to 25 July 2026. Hinkhe abono srai srai khlaiwi sawi rwdi hasteni lukurokno, jate borok bo sai manthung, o jewellers no Swarna Kamal Jewellers o visit khlai manthung. Chini oro thanai sal, mane thanai bosorni hai o bosoro bo Swarna Barsha offer hwnwi chengwi review kha. Hwnkhe o offer o tongnai gold ni making charge o 30% off tei diamond ni making charge o 100% off tongnai. Hwnkhe amoni bisingo bo tongo pre booking hwnwi. Tabuk nwng pre booking khlaikha hwnkhe total amount ni bisingo 25% rang mari rwjak haino nwng pre booking khai mano. Hwnkhe full rwna nangya ta. Full rwna nangya ta. Hwnkhe o pre booking o nono 45 days wngkho mane somoi ba time rwnai ta. O bisingo nwng mananai. Hwnkhe EMI system wngkha ta abo. Hwnkhe mane rang mari rok bari mani rok kwrwi de abo? Amo kuno rang mari bariya, tabuk nwng tinini gold o nwng, tinini gold per gram 13,000 phano wngkha. Hwnkhe nwng ulo nwng 45 days ni pore gold ni dam mane down phano mano, up phano mano. O up wngkha hwnkhe chwng amoni price naya, chwng je down wngkha down ni price nanai, nwng pre booking khaikha hwnkhe omo kaisa nini opportunity mano ta. Hwnkhe diamond rogo hwnkhe bomtwi cholwi tong? Diamond bo iko 14,000 ni starting o no bwrwi rokni finger ring nai mano. Hwnkhe diamond ni light weight ni locket rok bo tongo 8,000, 9,000 amo hai starting ta. Hwnkhe tabuk collection rok le bomtwi bomtwi, collection ni starting ni simi finishing jora bomtwi collection tong offer ni bisingo? Collection light weight ni bo tongo tei heavy weight ni bo tongo, je nwng hamjakmani phai nai phaidi, kwbangma diamond ni exhibition ni manwi sok baijak. Hwnkhe amo showroom o phaiya sa nwng nukgulak, showroom o phaiya khai naithok naithok design tabuk sok baikha, nai man naikha. Hwnkhe tabuk sanani thangkha hwnkhe tabuk ring phano chwng paikha, hwnkhe ring ni starting price bwswk wngnai, hwnkhe tei highest o bwswk tongnai amtwhai? Tongo starting lowest wngkha hwnkhe bwrwi rokni finger ring wngkha hwnkhe 14,000 ni simi no wngo chengo, hwnkhe tei highest wngkha hwnkhe solitaire single stone diamond 1 carat rokni amo khe dam wng thango 2 lakh, 3 lakh, 5 lakh amo hai rok ta. Hwnkhe tei kaisa Hwnkhe omo finger ring ni no chwla rokni khe starting bwswk rok wngnai lowest? Chwla rokni lowest wngkha khe 50,000 tei 45,000 amo hai rok ta. Chwla ni dam wngkha. Chwla rokni khe tei kisa dam wngkha ta, bo khe tei kisa kotor khe ma swnam mung bai ba. Hwnkhe tei kisa kwcham rangchak swlai bo chwng kwtal hallmark gwnang rangchak twlang mano chini oro. Tabuk nwng nogo kwcham rangchak agini hallmark kwrwngwi tongkha. Hwnkhe amo nogo chwng melting khlai rwui chini oro no melting khainani machine bo tongo. Hwnkhe tarpore melting khlaiwi purity test khai mano. Purity test khaijaknai machine bo chini oro no tongo. Mane tai chwng chini showroom ni phataro thana nanglaiya. Oro no joto safe tongo. Hwnkhe jodi se tabuk alkani phano ani kwcham nogo kwlaijak rangchak, abono ang norokno oro phalwi rangchak naiya, rang nanai hwnkhe abo kode wngno? Onyo jagani rangchak hallmark gwnang chini oro phalwi kwlangnai rang nanai amo hai khe wngya, exchange le khai mano. Exchange khai mano. Chini oroni manwi khe simi chwng paina rwgo ta. Paina rwgo. Mane norokni oroni manwi hwnkha hwnkhe phalkha hwnkhe rang mannai, abo twi ta, hwnkhe alada ni oro hwnkhe manya. Hwnkhe tabuk nirokni offer Swarna Barsha no karwi Swarna Barsha ni next o tamo offer rok sok phaino? Swarna Barsha ni pore to next Durga Puja rok no amo wngnai ta. Durga Puja ni offer, Diwali offer amo chengjaknai, hwnkhe amo chwng ad ni hoite no janogwi rijaknai ta. Tabuk tamo offer chengnai amo hai. Hwnkhe percent, hwnkhe chwng sir salai kha mo oro jaga o bwswk percent discount. Haino hai tei saiphinai, sini oro tongnai, offer o tongnai, gold ni making charge o 13% off, hwnkhe tei diamond ni making charge o 100% off. Hwnkhe tabuk kaisa no sathai kwlaio, hasteni lukurokno nwng tamo kok kwcharna muchuk je Swarna Kamal Jewellers o je Swarna Barsha, golden day, ma golden jora rwjagwi tongmani je offer ni, abono hasteni lukurokno tamo sana muchuk je visit khlaina da borok? Chini Tripura hasteni lukurokno ang koina muchungo, chini showroom Agartala o simi ya, chini jodi no Udaipur side ni tongwi tongkha, hwnkhe Udaipur o bo chini branch tongo, Swarna Kamal Jewellers, tai Dharmanagar o bo branch tongo. Total bwswk branch? Chini oro Agartala o kaisa, hwnkhe Udaipur o kaisa, hwnkhe tei Dharmanagar o kaisa. Hwnkhe omono karwi bo chini silver jewellery bo tongo, omo khai Santipara, Agartala o no omo. Hwnkhe Hwnkhe tabuk ang kisa kwcharo sana kwlaio, silver ni o khe mungsa offer kwrwi de? Silver ni bo offer tongnai, aro thangwi visit khainai khe khailai manai, tei offer joto jaga no tongnai. Hwnkhe tabuk visit khlainani bagwi tabuk continue salai tongmani, kisa kok sajakmani bisingno nwng pok thangkha, hwnkhe visit khlainani bagwi hasteni lukurokno nwng tamo sana muchuk, srai srai sadi. Chini oro gold ni chain light weight ni bo tongo, tai gold ni necklace light weight ni bo tongo. Hwnkhe jotono phaiwi chini Tripura hasteni lukurokno o offer no, mane, o offer no, mane, tam sanai, nai nai phidi, mane, offer ni bisingo manwi na hakai chwng kisa misa ram dam kong khai mano, amo opportunity, amo opportunity no ta khibidi, hwnkhe phai jotono visit khai phidi chini Agartala Swarna Kamal Jewellers o. Belai no hambai ta. Nono bo hambai. Belai no hambai. Chwng uram uram no ma phaibo Swarna Kamal Jewellers o, borokni offers rokno hasteni lukurokni bwskango tubui phainani bagwi. Abo hai kheno tinini salrobo ba tinini salo bo chwng tubui phaikha eba norokno phunuknani bagwi saktharmungni bisingtwi chwng oroni takhuk bai kok salaikha Swarna Kamal Jewellers o je offer cholwi tongo, aborokno chwng sai manlaikha bwswk percent discount tong, hwnkhe tei tamorok borokni offers tong, aborokno bo chwng sai manlaikha. Hwnkhe khe borok tabuk, o takhuk sabaimani yagulo ang haino hai tei srai srai khe sai rwphisibano, Swarna Barsha je offer cholwi tongo Swarna Kamal Jewellers o. Hwnkhe abo tongnai 1st July ni simi 25 July ba 25th July 2026 aswk jora tongnai. Mane abo romwi naikha hwnkhe o mas kaisa offers tongnai. Hwnkha khe aborokno no phaiwi visit khlai phaidi. Karon offer o mungsaswk manwi nakha hwnkhe kisa rangmari kom bai norok yoknai. Hwnkha khe offer o visit khlai phaidi. Hwnkhe nogo je tonwi tonwijak rangchak hamjakya wngjak bono kwtal khlaiwi nanani muchuknani, nanani muchugwi tongo. Aborokno bo norok oro jagao exchange khlaiwi, kwtal khlaiwi nawi kanwi manphinai. Belai no naithok naithok oro jagao collection bo tongo, yago kanjaknaini bisingtwi chengsagwi, finger ring ni simi chengsawi, godonani mathiya rok nana tei kwbangma norok chini mangpili o nugwi no mankha na, kwbangma collection bo naithok naithok tongo, gold simi ya, diamond bo, diamond simi ya, silver bo. Hwnkhe borokni offer tongo kwbangma no. Hwnkhe ta offer oro jagao 100% obo takhuk sawi khwna rwkha. Hwnkhe tabuk sanani thangkha hwnkhe tei kisa kok kaisa bo korojakha hwnkhe tei kaisa kok salai phisibano. Takhuk, tamo se kaisa sana naimani hwnkha mo? Chini oro, mane je kunu kanmani paithini bo assured gift tongo, tai je kunu manwi paithani gift rok bo mannai. Mane manwi paikha khe gift rwjaknai ta khaphurjakmani bisingtwi. Gift rok le tamo tongwi mano? Amo to gift mane bisingo tamo amo khuluknai khe sai mansinai. Khokjat ta khokjat. Amo pai asara sai mangala. Belai ni amo mane interesting ta abo hwnkhe visit khlai phaibai da hai se belai. Hwnkhe phaidi chini Swarna Kamalo jotono visit khainai phaidi. Tripura hasteni joto lukurok para tongnai tai Agartala tongnai joto rok phaibai. Tai extra diamond ni discount mano muchung khai ang bai kwrwng phaidi. Takhuk bai kwrwng phaidi, tamo se mung hwnkha takhuk nini? Topon Debbarma. Topon Debbarma. Topon Debbarma bai kwrwng phaidi extra discount manai hinkha hinkhe diamond ni extra discount manai hinkhe Topon Debbarma takhuk bai kwrwng di norok kisa solo discount manai haino bwle na. Hinkhe takhuk bai kwrwng di, abo belai no nangkukmani discount ni bisingo teibo discount abo hai si bwle. Belai no nangkukmani hinkhe abono kaisa no kok sanani kwlai o visit khlai phaidi, visit khlai mani yagulo se je offer choloi tongmani abo norok sai manai kaisa important tei nangkukmani amla excited bo hwnwi mano. Abo wngkha gift nwng manwi paikha hinkhe kaisa gift manai, o gift o tamo jani ba wngwi tongkha abo sai manliya. Nwng paimani yagulo se sai mansinai, oro jaga o bisingo gold phano wngwi mano, gold phano wngwi mano, diamond phano wngwi mano. Phiya visit khlai phaidi, visit khlaimani yagulo sai mannai, offer bo choloi tongo jate. Bo Chibrwi mwtai bo phaiwi tongo, tei Roth Jatra bo phaiwi tongo, hinkha khe ba abo belai chini hasteni lukurokni bagwi khatungjaknai, aboni bagwi phailaidi, kwbangma no offer choloi tongo, Swarna Kamal Jewellers o, Swarna Borsa, bisi brumno phaiwo. Aboni bagwi chini khorang bai bo kwrwngwi tongdi, jate updates norokno salbrumno rwui mannai jat chwng, norok bo mannai, updates mannani jate, siui mannai jate. Hingkhe tini bagwi aswkno tongsithung je offers tongmarok chwng salaikha, discussion khailaikha, norok bo sai mankha, visit khlailai phaidi, aswkno kok. Ang Suparna Jamatia, ani logi bo tongo cameraman Salsang, belaino hambai. Khulumkha, Swarna Kamal Jewellers o norokno lamsogo. Kha kwcham rangchakno swlai kwtal hallmark gwnang rangchak bahai khe nanai o video nokni bagwi simino. Kwcham rangchakni manwino swlaiwi bahai khe kwtal hallmark gwnang rangchakni manwi paimanai phaidi tini sukrubwi saiman lainai Swarna Kamal Jewellers ni o video ni through twi. Tini chini logi tongo khoroksa customer, phaidi hinkhe nailainai bahai khe bo kwcham gold no swlai. O ani kaisa kwcham rangchak tongmani omo no change khai kwtal rangchak mano. Nai mano, hai phano ma nainai tei omo hallmark de tong kwrwi. Omo to hallmark si kwrwi, hinkhe oro hallmark de tong. Oro hallmark de kwrwi. Omo to main hallmark si kwrwi, hinkhe omo no mane melting ma khainai ta, ma goli rinai. Omo no melting khaya khe mane tam profit tong? Melting khaikhe tam profit tong no? Omo da? Omo to ma'am, mane melting khaikhe mo purity buchiliya ta, bwswk mane bwswk tong, jodi melting khaya hinkhe to just idea phano sai rijaknai bo hai. Jodi 916 tongkha hinkhe tini current price bai mane current value bai ta. To hinkhe omo melting khaisi. Do, do. Phaidi nailainai chwng tini bahai khe o gold kwchamno melting khai. Phaidi chwng tabuk nailainai second process bahai khe o gold no purity check khai. carat machine o. Norok nugwi no mankha na, o jaga o bahai khe kwcham rangchak no melting tai purity test khaijakha. Phaidi hinkhe Swarna Kamal Jewellers o norokni rangchak kwcham no swlaiwi tai norokni hamjakmani kwtal rangchakni manwi hallmark gwnang naphaidi. Hambai.